Ay katapukan panahonan mi siyam kaming magturugang masakiton po kato pag paeskwela kaya pigasan mi talaga sa pag-umalang na ining kadikit na parte nasa 0.6 lang iniyo yun. Ay kadto pong pag-uumami asa lang kami sa mga utang-utang sa mga kumprada kaya masakiton talaga kato ang buhay kan para uma. Kwento ng bagong pananaw. So, sa pagsikap mi man na mag-agom sa tiwala sa mga kapwa ko mga parauma sa kaya na dyan sa intervention kandi dikit-dikit mi napalawig napaiwasan sa muyang uma. At sa ngunyan sa mong inuuma nasa 33 hectares na niyo un kanakman magaraw hanggang bumbon na sangraan kami ning 2 hektarya o kan ditining saro man na pigduumang ko nagtiwala man sa kuyang mga 20 hectares pinauma niya lang sa ko as lease contract plus ining ibang mga area ko ngunya po rin mga sangra tutulong dekada na po ako nag-uuma dahil ini po talagang pag-uma yun na ning kinamulatan ng hanap buhay minanami pa ni sa mga ninuno mi saka may kwarta talaga po sa pag-uuma. No, hindi ko na po nga napatapasan sa kuyang tulong aki sa pong kuyan sarong ECE, computer engineer, saka 2 pong teacher, ang 2 po niya na bunso, nag-college pa po. Kan yan narong ko po. Kan nagpun ako barong-barong lang yan. Ngayon po napata medyo maray-ray naman. Saka nakukuha kami naman ang gabos ming pangangay po kan pagbuhay, nakakuha na kami dahil sa pag-uma. Ay sa mga farm machineries po an samuyang kuyan po an samuyang ang traktor nasa 8 4 water pump puro po yan hali sa pag-uma. Ini pong 33 hectares ngunyan pag dry season gabos po iyaning hybrid seeds. Pag wet season naman po inbreed na mo lang mo na ako kaya ma'am ta ko yaning iwas na sa pagdapakan paroy ta wet season kaya inbreed pa ang ginagamit ko pag wet season. Nagpun po pa lang ako sa pag hybrid kan introduce sa kuya kan Department of Agriculture na ano data day ko i-try an hybrid upon kanto po sabi ko mas maray talaga pala an hybrid alang ko talaga an inaani kaya tigpat sige ko po ang hybrid hanggang ngunyan po sa hybrid pa mangyararay ay itong last ko ngunyan na dry season ang pinakataas kong ani sa hybrid naka 322 kabans po ako. Kung gusto mo talaga pong makuhaan mga tinatarget mong harvest dapat po kaibahan po dyan ang water management, nutrient management saka yung IPM integrated pest management. Ang nina-apply ko po sa 300 kabans na target ko, mga 18 bags, plus organic, plus foliar. Ang pinaka-problema may talaga lalo pag hybrid, ining calamity. Pag inaabot kami ng uran, saka baha, yan, dyan nagkakaproblema. Nadapa talaga ng hybrid. Pag abot naman sa tao, kulang-kulang kami sa tao. Kaya dyan kami nagkakaproblema kan dapat ko talaga nga mekanisasyon na sa tuyang gagamitin sa uma kaya lang kulang pa man. Duman po sa mga umakong dahil kaibahan sa mga techno-demo kan mga seed company ang pinakababa ko po dyan 150 ang pinakataas 200 kabans per hectare. No. Kan nag-ani po ako kan mga techno-demo mingiya na paroy ang inaabot po katong presyo nasa 1650 per kilo, press po yan. Ang ginigibo ko kayang strategy para makuha ko ang 1650 per kilo na amay ako pagtanom ng paroy para di ako makasabay sa kadaklan na nag-aaran niya. Kapag kasabay ka sa kadaklan na aaran niya, nababa ng presyo. In-encourage ko po ang mga farmers na magtanong po kamo ng hybrid. Pag nagtanong kamo ng hybrid, alang kawan, production kaya siguradong kikita ka mo, may income ka mo sa pamilya. Saka sa lalong-lalo na kay Director de Pamilya na pasalamat kami kan mga intervention mong tinatao sa mga farmers dahil gulping nagkakaginawa sa intervention kan DA.
Sa hybrid rice, mataas ang ani, malaki ang kita.